soo weinich, wudd ekj klassifizieet sennen, toom enne Synagoge de Torah lieren un soo wieda. Un deswäajen mott de Heilje Jeist vondoag sea oabeiden. Wiels von mie ut, ekj hab weinich en Denkj. Ekj kaun weinich Jeschichten vetalen. Ekj sie sea schlajcht en Jeschichten vetalen. Oba trotzdäm well ekj nich mien Wellen doonen vondoag, sonda Gott sien Wellen doonen vondoag. Hab wie twee Traditionen vondoag? Wow. No Huachdietsch un no Spaunisch. Wunderbar. Felicidades, equipo de traducción. Daut es wunderbar, wan de Kjoakj nich bloos en Nummasch wausst, sonda uk en Habilidades, en Fähigkeiten. Soo, wie wellen vondoag wada Jesus sien Läwen een bät bekjikjen. Waut sest sull wie räden vondoag aus von Jesus sien Läwen? Hee, dis Dach repräsentieet, daut hee oppjestonen es vom Doot. De Sindach wia soo lang fa de Jinja. Dee wieren soo mootloos. Petrus, jleew ekj, haud aules to Sied jekjlietat von daut, waut hee jelieet haud. Hee haud veleicht nich aules, oba wia mootloos un jinkj lota Fesch feschen. Un wia oba aul 3 Joa Jesus sien Jinja jewast. Ekj mucht eejentlich ieescht Johanes 20 von 1 bat 10 läsen. Dee Jeschicht, waut wie aun denkjen deeden vondoag. Läsen kaun ekj noch bosich Plautdietsch sennen. Daut Ekj saj junt de Woarheit, wäa nich derch daut Puat em Schopspoat nenn jeit, Schopsstaul, oba irjentwua äwaklautat, es een Stäla un een Merda. Wäa derch daut Puat nenn jeit, es de Schophoad. Fa däm moakt de Däarenwajchta op, un de Schop hieren siene Stemm. Hee reept siene ieejne Schop biem Nomen, un dee komen am hinjaraun. Un wan hee siene Schop ieescht buten haft, jeit hee verop, un de Schop komen hinjaraun. See kjanen siene Stemm. Dee wudden oba niemols eenen Framden hinjaraun gonen, oba von am wajchrannen, wiels see kjanen däm Framden siene Stemm nich. Jesus brukt dit Jlikjnis, oba see vestunden dän nich. Oh, ekj läs opp orrajchte Städ. Ekj well 20 Varsch. Ekj wia gaunz rajcht. Entschuldigung. Ekj wia orrajcht. Wie wellen Jesus siene Jeschicht läsen von vondoag. Tiedich aum ieeschten Dach von de Wäakj, aus daut noch diesta wia, kjeem Maria Magdalena nom Grauf. See sach, daut de Steen vom Grauf wajchjerolt wia. Dan rand see un kjeem no Simon Petrus un no däm aundren Jinja, dän Jesus goot wia, un säd to am: "See haben dän Harn ut däm Grauf rutjenomen, un wie weeten nich, wua see dän hanjelajcht haben." Dan jinjen Petrus un de aundre Jinja rut un jinjen nom Grauf. See randen beid. De aundre Jinja kunn dolla rannen aus Petrus un kjeem daut ieeschte nom Grauf. Hee bukjt sikj un kjikjt doa nenn un sach de Loakens doa lijen. Hee jinkj oba nich nenn. Dan kjeem Simon Petrus am no un jinkj em Grauf nenn un sach uk de Loakens doa lijen. Un daut Schweetduak, daut hee om dän Kopp jehaut haud, lach oba nich bie de Loakens, oba toopjelajcht opp eene aundre Städ. Dan jinkj de aundre Jinja, dee daut ieeschte nom Grauf jekomen wia, uk nenn un hee sach un jleewd daut. See wisten noch nich, daut de Schreft säd, daut hee vom Doot oppstonen must? Dan jinjen de Jinja wada no Hus. Dee hauden eenen langen Sindach, Sinnowent jehaut. Meistens waut bloos jeprädicht äwa Friedach un Sindach, waut passieet es. Oba nich äwa een Sinnowent. See wieren sea meetloos jewast. See hauden jetruat. See jleewden, daut wudd aul niemols to Enj gonen, dit. Wiels see hauden soone groote Hopninj. Doa wia een niea Profeet oppjestonen un mank an. Un nu opp eemol, waut es met disen Profeet? Dän haben see unjajegroft. Begroft un, na jo, weet jie nich, waut aum dredden Dach passieren woat. Mie jankat mea to bekjikjen, waut Jesus deed en sien Läwen. Un doa mott ekj Johanes 2 von 1 un wieda läsen. Ekj hab mie Johanes utjeläst von doa, wiels Johanes wia de Bräutigam, dän Briegaum sien Amigo, sien Frint. Weet jie, waut daut meent, dän Briegaum sien Frint sennen? Hab jie eene Ahnung? To jane Tiet. Daut meent, wan ekj mie befrieen well un mien Frint, dee es aunjestalt, om de Brut reed to moaken. Dee saul scheen rikjen, dee saul schmock loten, dee saul de rajchte Kjleeda aunhaben, dee saul, daut es uk een tipo mensajero. Dee woat vetalen von waut de Briegaum werkjlich es. Wiels daut es sien Frint, dee kjant am. Un daut es, waut Johanes deed. Un hee muak de Kjoakj reed. De Kjoakj es de Brut von die. Du best Jesus siene Brut. Jesus es de Briegaum. Soo, hee well sikj met die befrieen. Hee well een grootet Fast haben lota noch. Soo, foaken denkj wie aun dise Kjoakj, jane Kjoakj, dee Kjoakj, un wie hunzen rom opp aundre Christen. Un daut saul een Christ sennen, dit un daut un jant. Oba weet jie waut? Jesus säd, de Kjoakj es siene Brut. Stalt junt mol väa, stalt junt mol väa, mien Frint, dee grunzt to mie äwa miene Brut. Dee rät schlajcht äwa de Brut. Waut jleew jie, wudd ekj doonen? Miene Brut trajchtschendieren, ooda dee trajchthalpen, ooda dän Briegaum, ooda dän Amigo von dän Briegaum? Dee wudd een Masaje, woo saj ekj daut, een Masaje masivo wudd ekj kjrieen, jo? Ooda Masaje Pentecostal. Soo, om daut wie een bät weeten, waut wie doonen, wan wie opp aundre Christen un aundre Kjoakjen romkjlinjen. Daut es nich onse Oppgow. Onse Oppgow es, dän Wajch reed to moaken. Soo aus Johanes deed. Un mie interessieet daut sea, dise Sach uk, waut Jesus deed en sien Läwen. Un doa mucht ekj eemol Johanes 2 läsen. Aum dredden Dach wia en Galiläa en Kana een Kjast. Un Jesus siene Mutta wia doa. Un aus an de Wien aula wort, säd Jesus siene Mutta to am: "Dee haben nich mea Wien." Jesus säd to ar: "Waut hast du met mie doawäajen to doonen, Fru? Miene Tiet es noch nich hia." Siene Mutta säd to de Deena: "Doot, waut hee junt sajcht." Doa dicht bie stunden sas steenane Wotakrucken, dee de Juden fa äare Zeremonien toom sikj reinjen brukten. Un dee hilden jieda 20 ooda 30 Gallon. Jesus säd to an: "Fell de Krucken voll Wota." Un see jeeten dee bat aum Raunt voll. Un dan säd hee to an: "Nu schap waut rut un brinj daut däm Kjäakjenmeista." Un see deeden daut. Aus de Kjäakjenmeista daut Wota, daut nu Wien jeworden wia, jeschmakjt haud, un nich wist, wua daut häakjeem, wan de Deena, dee daut Wota jeschauft hauden, uk wisten, reep de Kjäakjenmeista dän Briegaum. Hee säd to am: Aule Menschen saten emma ieescht dän gooden Wien väa, un wan de Jast ieescht goot jedrunken haft, dan dän biljren. Du oba hast dän basten bat nu jehoolen. Dit es daut ieeschte Wundatäkjen, daut Jesus deed, un daut passieed en Kana en Galiläa. Met disen openboad Jesus siene Harlichkjeit un siene Jinja jleewden am. Hee haud aul waut Jinja, un doa fungen dee aun am to jleewen. Waut dee bat doa jedonen haben, weet ekj nich, wuarom dee dän hinjaraun jegonen sent. Oba doa fungen see aun, rechtich aun to jleewen, daut waut Jesus wudd deenen. Ekj well junt lota noch eene Jeschicht vetalen, waut daut meent, een Rabbiner sennen. Daut waut Jesus wia. Jesus wia een Rabbiner. Un daut haud eene sea deepe Bediedunk fa de Juden. Wan wie vondoag uk nich vestonen, waut daut, oba ekj well lota noch een bät de Jeschicht vetalen. Jesus funk hia aun, de Wunda to deenen. Un oba nich bloos daut. Hee funk aun, daut gaunze Schoolsystem en Froag to stalen. Wuarom? Wiels daut wia de Väaste, de Liera, de Rabbinos, dee wieren faustjedreit aun äa System. Daut wia nich soo, daut jinkj nich mea onbedinjt om Gott de Ea to jäwen, sonda dee hauden een System, Jesazessystem, wua see nich mol rut kunnen. Wiels dee hauden soone huage, woo saul ekj daut sajen? Dee feelden sikj soo sea huach, wäa see wieren, wan see een Rabbiner wieren. Wiels daut wia de hechste Stuf, waut du kust die utdenkjen en dee Tiet. Du kust nich dolla aunjeseenen sennen, ooda bätre Sachen deenen aus een Rabbiner sennen. Un daut bediet oba ieescht mol no School gonen, ea du bat doa wieescht. Jesus brukt daut oba nich. Wiels aules, waut see doa lieeden, daut wia äwa am. Un Jesus haud väl Trubbels, besonda met dise Rabbinos uk. Jesus deed uk Kranke heelen un Demonios, beese Jeista utdriewen. Un Jesus deed uk, wan hee wäm heelen deed, foaken säd hee: "Die sent de Sinden vejäft." Wiels daut henjt sea foaken toop. Un om dise Jeschicht een bät bäta to vestonen, waut daut meent, Jesus sien Jinja to sennen, vondoag, mucht ekj junt eene Jeschicht vetalen. Von, jo. Ekj sie nich een gooda Jeschichtvetala. Ekj hab mie een bät waut oppjeschräwen. Ekj woa daut soo goot aus mäajlich vesieekjen to doonen. Wan see wullen een Jinja sennen to dee Tiet, dan musten see no de Sinagoge gonen. Kjinja von 5 Joa bat 10 Joa. Doa lieeden see nich bloos von de Tora un äwa de Schreft, sonda Mathematik, Logika, waut emma, aundre Fächa. Oba äwa aules de Tora. Weet jie, waut de Tora es? Daut sent de ieeschte ieeschte fief Bieekja en de Bibel, en diene Bibel. Daut es de Tora. Soo, waut musten see met dit? Hia musten see, de baste von dise School, dee lieeden sikj dit utwendich. Bloos dise fief Bieekja. Daut es nich sea väl, nä? Ooda es daut noch väl? Wiels ekj wia soo schlajcht en utwendich lieren en onse School. Miene Fru äare Primos, de kjliene Junges, dee wieren emma bie ons wiet verbie, wiels wie een Varsch utwendich jelieet hauden, hauden 10 ooda 20. Soo, dee wudden han kunt Jesus äare, de Rabbinos äare Jinja woaren. no de Sociedad no. Oba nich ekj. Wiet auf doavon. Bloos Henj aus Schmock loten wudden mie han doa hanjestalt. Sonst nuscht. Un see musten daut utwendich lieren. Von väaren bat hinjen un von hinjen bat väaren. Dee musten daut aula utwendich kjennen. Stal die mol daut väa. Wan de Liera dan irjentwaut fruach, wua steit dit ooda daut, dee musten daut fuaz weeten. Nich noch em Internet sajen, Google, ah, wua steit dit jeschräwen? Ooda de IA froagen, wua steit dit jeschräwen? Daut es vondoag soo leicht. Un deswäajen jleew ekj heel weinich aun dee. Oba dan, wan see aunfangen met dise School, dan säd de Liera, jeef dee dän een Dinkj Honnich, dän Schiela, un leet dän dän Finja enducken en daut Honnich. Un wäarent dee daut nom Mul neem, säd dis Rabbiner, ooda dis Liera von de Sinagoge: "Soo seet aus waut dit Honnich en dien Mul es, mucht de Tora en dien jeistlichet Läwen sennen, fa diene Seel sennen." Soo seet. Dee lieeden doa daut Wuat Gottes leewen. Dee wieren gaunz doabie. Dee deeden aules, waut see kunnen, om dit. Un deswäajen woat daut veleicht väl leichta jewast sennen, daut aula utwendich to lieren. Oba wan see ieescht 10 Joa wieren, wia dise Klauss derch. Waut kjeem dan? Väle jinjen oabeiden lieren, 12 Joa, 13 Joa, jinjen see oabeiden lieren. Daut waut dan äare Elren deeden. Feschen, Kommerz, Jeschaft driewen, Descharie un soo wieda. Un oba wan de baste von dise Klauss, wan dee wullen wieda lieren, wan dee een Ziel hauden, na, eejentlich hauden daut, de Junges daut aula een Ziel. Wiels daut wieren äwent de baste Menschen. Dee wullen aula irjentwan een Jinja sennen. See, om disen Wajch to gonen, musten see de näakjste Klauss nenkomen. Un dan, daut wia von 10 bat 15 Joa. Dan musten see een bät mea utwendich lieren. Dan musten see, waut hab wie no 5. Mose? Hab wie Josua veleicht? Hia bie ons es Josua. Ekj kaun daut bät nich utwendich. Josua, Rechta, Rut, wie hia aul, Samuel. Weet jie waut? Gaunz de Psalmen aula un bat Ezekiel, Daniel, bat Maleachi. Daut musten see utwendich lieren. Best je nich? Dit musten see utwendich lieren. Poquito, no? Stal die mol väa, dit aula em Kopp han. Daut es nich mol leicht, daut em Mul to han. Wada em Kopp. Daut es fa mie onmäajlich. Ekj sie nich fähich fa soont daut. Ekj wudd wiet derchjeplumpt sennen. Sea wiet derchjeplumpt sennen. Niemols wudd ekj han kunnen een Jinja sennen. Never. Ekj wia een väl to Hoatkopp, jo. Oba see, daut wia de baste. Daut wia de baste von de baste. Soo stal die mol väa, wan du nich daut wieescht, dan feelst du die werkjlich doa unjen, wan du nich von de baste wieescht, nich? Wan see schauft dee äare Kopp un Jedanken to dee Tiet. Aule dise Klaussen, dee hauden een Nomen. De ieeschte Nomen, de Klauss heet Bet Sefer. Un dise tweede Klauss wia dan Bet Talmud. Un daut wia dan, waut ekj nu jesajcht hab, bis bat Maleachi. Bis daut Oole Tastament utwendich lieren. Von väaren bat hinjen un von hinjen bat väaren. Soo, dan musten dise Junges sea kluak denkjen, wan see dit derch wieren. Dan musten see kjikjen, wäm Rabbiner well ekj nofoljen? Dan bekjikjt hee sikj, ah, jo, un dän siene Räd kaun ekj lieren. Ekj jleew, ekj kaun soo woaren aus waut dee es. Un dan, jleew jie, wia soo eefach doa nenn to komen, en däm sien Jinja to sennen? Dan must hee gonen un sajen: Rabino, ekj well dien Jinja sennen. Okay? Dan sad hee sikj han un fruach disen grulich väl Sachen. Ekj woa von hia bennen. Daut kaun jieda aula utwendich. Dan fruach hee, woo väl en 1. Samuel steit Gott bennen jeschräwen. Jahwe. Waut emma dee sikj utdenkjen deed, daut wia dan disen tookjinftja Jinja sien Examen. Un dan, foaken, wan dee nich gaunz korrekt sent, sien Vehoolen, ooda wan dee, jleew, dee wia nich klassifizieet fa daut, dan säd hee: Jung, komm, du, ekj jleew, ekj weet, du leefst daut Wuat Gottes, du best een feina Jung, du leefst de Schreft, du leefst Gott. Oba weetst waut? Du saust schaufen gonen lieren veleicht. Du saust veleicht daut lieren, waut diene Elren doonen. Stal die väa, du hast dien Läwen jeopfat, om dit utwendich lieren. Un dee sajcht, du saust schaufen gonen? Du saust die lieren feschen? Daut mott eene Decepción jewast sennen, nich? Eene Enttäuschung. Oba, wan hee derchkjeem, dan säd hee een Wuat. Waut jleew jie, wia daut? Waut säd Jesus to siene Jinja, wan hee dee utläst? Folj mie no. Dit Wuat wia sea machtvoll. Sea väl Macht haud dit Wuat. Wan dee derchjekomen wia, wan dee Rabino sach, daut dee Jung, dee wudd kjennen mie woaren, dee Jung kunn dee foljen, korrekt sennen, nu gonen, dee Stap waut ekj. Wan dise Rabino eene Häad Jinja haud, wan dee jinkj biem Oafgonen eene Bäa aufplekjen, de aundre kjeemen aula hinjaraun un plekjen dee korrekt soo auf. Korrekt soo langsom, korrekt opp de Oat, nich met de linkje Haunt, wan dee met de rajchte Haunt deed. Dee jinkj korrekt soo bosich, dee schald korrekt soo auf. Un soo wieda un soo wajch. Aules deed hee korrekt soo aus waut de Rabino. Soo, wan dee säd: "Folj mie", dan meent hee daut ekj jleew, du woascht daut kjennen foljen, waut ekj die woa väaläwen. Dit haud eene sea deepe Bediedunk fa de Juden ieescht en Jesus siene Tiet. Soo, un daut wia uk fa dän Jung sea wichtich, wan hee dise Auntwuat kjrieech. Stal die väa, du hast daut gaunze jelieet, bie Matäus, de gaunze Tora utwendich jelieet. Dee, woo väl Bieekja sent daut? 44 Bieekja, jo? Daut es waut ekj denkj, hee von miene School. Daut daut Oole Tastament 44 Bieekja haft. Soo weinich. Ekj kaun mie nich väastalen, wellen een Jinja to sennen to dee Tiet von Rabino. Un dit bediet soo väl fa dän Jung un fa de Elren. Nu hauden see endlich een Jung, waut en dee schmocke Sociedad wudd nenlopen. Doa bowen. Daut wia fa dee eene schrakjlich groote Ea. Waut kjenn jie junt väastalen von dee? Waut es de jratste Ea, wan june Kjinja irjentwaut doonen? Weet ekj nich. Wie haben soo waut veleicht nich. Oba en dee Tiet wia daut, dee kunnen een Jinja sennen von een Rabbi. Un dan muaken de Elren een Aufscheedsfast von äaren Jung. Stalt junt daut väa. Wiels daut bediet, von 15 Joa bat 30 Joa must dee disen Rabbiner nofoljen. Un dan wisten de Elren, see wudden äaren Sän werkjlich väle Joaren nich seenen. Veleicht trafen dee noch mol irjentwua, oba Oba en Werkjlichkjeit hauden see nuscht mea met dän to doonen. See muaken Aufscheet fast un säajenden disen Jung. Dee säden to dän: "Mucht de Stoff von dän Rabbiner die gaunz bedakjen." Wiels aule Jinja, dee vesochten emma dän Rabbiner hinjaraun to komen, gaunz dicht bie. Wan daut bät Stoff oppheeft von dän Rabbiner, daut sull de Jinja äare Feet jries moaken. Daut wia eene jraslich groote Ea. Aul soone Sachen aus daut. Un dan de Sän, fa dän Sän wia daut mea des Rabbiner sien Voda aus sien irdischa Voda werkjlich. Dee säd dän Pa, un daut wia uk, wort uk mea sien Pa aus sien irdischa Voda. Wiels dee wull je dän jehorchen un dee wull een Bilt woaren von disen Rabbiner un nich von sien Voda. Daut must dee toom Jesus, toom Rabbiner sien Jinja sennen. Dan kjeem Jesus un stald daut gaunze System hestakopp. Weetst du waut? Dan läs dee mie ut. Dan säd hee: "Dee waut hinja best toom Schmackloten es, du kaust uk Jesus, du kaust uk een Jinja sennen." Un daut freit mie vondoag, daut met to deelen. Daut wan du uk soo goot wieescht enne School aus ekj, dree Varsch veleicht utwendich ooda 10, die haft Jesus utjewält, om sien Jinja sennen. Waut es daut nich fa eene Ea? Jesus sien Jinja to sennen. Soo weinich aus waut wie weeten von de Schreft. Wie brucken nich de baste Menschen sennen. Es mea, hee well von daut Schwake well hee waut Stoakjet moaken. Daut Schwake brukt hee, om daut Stoakje to Schaund moaken. Daut sajcht daut en Korinta, jleew ekj. Jo, en 1. Korinta 1,27 sajcht hee: "Oba waut de Welt aus Onsenn aunsach, wäld Gott, om de Weise to Schaund to moaken." Om de Weise to Schaund to moaken. Gott haft daut Schwake en dise Welt jewält, om waut Stoakjet es to Schaund to moaken. Soo, un doa kom wie nenn. Wie sent nich soone, wie kjennen dise Bibel nich utwendich. Ooda kaun doa wäa utwendich? Daut Oole Testament. Kaun doa wäa utwendich? Ooda daut Niee Testament? Ooda een gaunzet Buak? Kaun ekj fa een gaunzet Buak utwendich? Ekj sie een kjlien bät mank. Veleicht Juda, daut es een gaunz kortet Buak. Bloos dree Kapitel ooda soo waut. Ooda een Kapitel. Wäa kaun een Kapitel? Wäa kaun dän Psalm 23? Poa Stekj kjennen dee. Soo meist, nich? Ooda veleicht gaunz. Kjenn jie dän Unjascheet seenen, woo väl dee dan musten weeten un woo väl wie vondoag brucken weeten, om Jesus sien Jinja sennen? Un hee kjeem un läs die ut, om sien Jinja sennen. Du brukst nich no Jesus komen. Jesus sajcht nich, du brukst nich sajen to Jesus: "Ekj well dien Jinja sennen." Jesus haft die aul utjewält aus sien Jinja. Hee well han, du saust sien Jinja sennen. Gratis? No, es nich gratis. Opp kjeenen Faul nich. Weetst du, waut Petrus doonen must? Dee must siene Beets un aules Aufscheet nämen von dee, von siene Fescharie. Hee must aules opfren. Un Jonas siene Junges, dee bräd daut noch met de Jonas. Un Jonas sajcht: "Jo, jie kjennen gonen, jie kjennen Jinja sennen. Jesus siene Jinja sennen." Wiels daut wia endlich mol, hauden see een Jung, waut een Jinja wia. Endlich wia dee mol en de Sociedad, onen daut aula utwendich kjennen to lieren. Stal junt mol daut väa, waut daut fa eene Lotterie jewast es. Daut es, wan du een Jlekj jewonnen hast. Een gaunzet Jlekj. Un veleicht haft daut väl mea Bediedunk aus dusende Dollasch vondoag, fa dee Tiet. Daut jeef Jesus siene Jinja. Daut Jlekj. Petrus must daut Feschjeschaft opfren. Dee must daut seenen. Daut es waut am daut kost, Jesus sien Jinja to sennen. Un vondoag es de Froag, waut mott ekj opfren, om Jesus sien Jinja to sennen? Daut es nich gratis. Daut jratste waut daut kost, foaken es de Ea. Wiels daut ekj hia bowen sie, daut es nich mien Wellen. Daut jeit gaunz jäajen mien Wellen. Wiels daut es schwoa. Du moakst de gaunze Wäakj reed. Daut jie nich enschlopen hia. Daut jie een goodet Wuat kjrieen. Daut jie daut oppbuen. Sea schwoa es daut. Besonda fa soon Mensch waut weinich hia utwendich kaun. Ekj hab de Bibel foaken gaunz derchjeläst, eenmol. Oba daut moakt daut nich, daut ekj dee utwendich kaun. Soo, stal die de Froag, nemm die bät Tiet. Waut kaun ekj opfren? Waut well ekj opfren, om Jesus sien Jinja to sennen? Veleicht motst du dien Onjleewen opfren. Wuarom dän Onjleewen? Wiels doa steit jeschräwen en Markus 16, en 16 Varsch 17. Wan ekj nich oajch sie. Lot ons daut mol seenen. Es aul verbie. 16, 17. Un waut dee uttieekjnen woat, daut dee doa jleewen, es dit: See woaren en mienen Nomen beese Jeista utdriewen un en onbekaunde Sproaken räden. Dit es eene sea groote Oppgow. Un wan see Schlangen hauntieren ooda Jeft drinkjen, daut woat an nuscht schoden. Dee woaren de Kranke de Henj opplajen un dee woaren jesunt woaren. Daut sent de Tieekjens von Jesus siene Jinja. Sent de Tieekjens bie die to seenen vondoag? Wan dee nich sent, ekj lod die en. Räd met Gott. Räd met dän Heiljen Jeist. Räd met Jesus. Un froag dän: Waut mott ekj hanlajen, daut ekj kaun dien Jinja sennen? Ekj well die gaunz nofoljen. Ekj well lieren von daut, waut du ons aus een Bilt jeloten hast. Brukst dit nich utwendich lieren, toom sien Jinja sennen. Daut haft hee betolt aum Kjriez. Un vondoag denkj wie aun, daut hee oppjestonen es vom Doot. Am wort biem Kjriez aun de Sied jespikjt. Un doa wort de Kjoakj jebuaren. Un daut sent wie vondoag. Wie sent de Brut. Doa wort de Kjoakj jebuaren. Soo aus Adam, soo aus Eva jebuaren wort von de Reb von Adam, soo wort de Kjoakj jebuaren von Jesus siene Sied hia. Doa stunt de Kjoakj opp. Hee stunt dän dredden Dach opp un dan wia daut vollbrocht. Dan wia daut foadich, dan wia de Kjoakj foadich. Dankscheen, Jesus, fa disen wundaboaren Zemorjes. Fa diene Jäajenwoat, fa diene Leitunk, fa diene Leew un fa diene Jnod. Du best oppjestonen. Daut wie väle Sachen leichta haben. Un daut wie jerat sent un uk fa onse Krankheiten best du oppjestonen. Wie froagen die vondoag, waut kjenn wie opfren, daut wie kjennen mea dien Jinja sennen? Ooda dien Jinja erhoopt sennen? Waut kjenn wie opfren? Waut kjenn wie auflajen? Halp ons, Heilja Jeist, daut wie kjennen Jesus siene Schräd bäta nofoljen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut du woascht met ons sennen. Un ons wiesen, ons lieren. En dienen Nomen, Herr Jesus. Amen.